Start na, nag-roll. Okay, let's go. Madine. I-hold og 10 seconds. Dennis.com. Ulo, 19! 19? Oh! Kabros mat kay bugat mo. No. Dili, na sa papel. Gaan na Ang siya. iba. Kasi papel. Nay, put paper sa papel. Okay, next. Oh, nilutaan ni. Yeah, Uy, ito andito kaya. so. Okay, Charlie. Kailan pag Kon, kailan pagdali kay Ah. Juan man kada. Naka-timelapse man. Ah. Ayo ana char. Ana lang ba para Mabalik kay mo sa. para makuan ba dili mag-isi ang Oh, ayusin mo ang buhay mo. ayusin mo buhay mo. Pokeball. Okay boy. Ayaw sa. Oh, yan na. 10 seconds. Much looks. Much looks. Much looks. Ilista Charlie. Yay. Ilista Charlie. Much Ano? looks. Wala. Siya G open tanan di eh. Oh, wait lang. Watch lang, uncle. Watch lang, watch. Ano ba niya haji? Oh, doctor. Ah. Uy, mawala niya ang kon. Are na ibutang mo. Ang momento. Ah. Ah. Okay, next. Next. Na next. Usa to. Ay man ang akuan. Look, Great Ball. Wala, great ball. Mike man rin. Hulo! Guldo! Wow! Goldilocks. Hinabot na kita mo. Relax ka bungi. Mulna. Kita ko, mulna ko. Ayaw, ano? Bati pagkahilaw. Mulnak. Bisaya ka, Pikachu! Ay lang to. Lamigin ko lang ka. Maldi na ba inap? Pika-pi. Ano? Kuya. Need help? Ikaw din. Yan na. Charlie may on na. Saan na? Pokeball. Pokeball. What's next? Saida! Nagajik RC. Ang wala. Ay, okay na time lapse. Ang wala, magiging naman. Ay, okay na kita mo. Tingog magud sumudugog. RC. Ano ba sa tayo? Gilambad ako. Wala ka cute ni RC. Bod team mo. Cute ni RC, Gina. Na-ebidensya na ray. Video biya ko. Tara. Master Ball! Great ball. Great ball di ay. Ball. Master ball ko no. Round na lang siya sis. Great Ball! Iya pa man eh. Hala na, hindi! Lipay lamang ako. Mga nag-apo. Nanay Dokol. Okay. Di, Dennis Manto. Dennis Manto 19. Tagay mo haya. Ay, sis. Para maka-unbox ka. Napabitaw ko. YouTube yun eh. Okay. Sa sunod. Pokeball. Riolo. Yan na lagyan ko. Riolo na. Riolo. Hello. Marshlock. Yes. Double. Alright. Rare man ni sa ilaha, rare. Oh, wawan mo yan na. Double. Okay, next. Kaka-ay. Oh, Pokeball yapon. Pokeball. Hello. Pokeball. Bullpix. Nagsasalsal! Oy, kanindo Bullpix. Nindo to Bullpix. Uy. Allah. Ano basaha? Ay, pasaha. Char, upo sa Ay, yo, pasaha. so, Ay, pasaha. Jin. Ay, ayun ang basaha. Para surprise Ah. pa nun ba? Upo sa Pokeball ba? Iba. Harang sa sud, harang sa sud. Pagkibawa na.
Yum burger. Saan eh? Wala, Pokeball, Pokeball. Saan eh? Si Pichu. 1, 2, 3. Bullpix! Yeah, naray kuya Bullpix. Oh, okay. Ganahan, no? Duha na ilang Bullpix. Doa na. Oh. Kuan papilab gimuha. Ayo, kuan ko na, papel. Wala sodo. Uy! Mela, may Oo. photo na ako. Nadi ay. Oh, YTL, YO. Yung mga defect. Mga Gold duck. Yeah. 1, 2, 3. Dali kay gold duck. Pikachu! Pikachu! Yay! Gold duck. Side duck. Si Pichu ba? Eh, Gold duck, gold duck. Oh, Baby evolution niya. Wala, puro lagi ko ano yung mga. Wala, Pokeball na po. Mga babies man ako ah. 1, 2, 3. Doon na! Ako na! Wabagay ka, buwan mo! Mahurot na siya para siya. Ay! Gara-gara dia! Abi na, imuha. Iya, ay mo ato dyan. Maro-maro ka ba ni Siyo? Pokeball. Isa to Great full. ball. Ah, kani, nice. Isa Isa na po gani. Ninetales. Gold duck. Ito na Gold magibasa. duck. Side duck. Gold duck, gold duck, gold duck. Wala. Ninetales na. Ninetales! Ninetales! Doon na nila Manchula. Ninetales eh. Nindot ka mga majestic. Nana, si Jojo, nana. Ay, gold. Si Charlie na Ninetales. Okay. Next. Ball. So ito. Pokeball gyapa. Side duck. Side duck. Side lang, side Oh, lang, side duck. Ryulo! Ako na. Iyan naman tanan. Riolo. Dahil dyan. Pokeball. Saan eh? Pocky. Great ball. Pokeball. Pokeball. Ulo, kabalo na dyan siya. Side duck na na. Side duck. Dili. 1, 2, 3. Ballpix! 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 Yes! Nanong Dugan. yun tayo, duplicate Dugan na dagpan. bullpix eh. Duha na ko. Nawa ang papel dire. Ano eh, repapil eh. Kano eh. Kana, mura na. Great ball, Pokeball. Great ball! Ball na. Yay! Sana Gold ba? duck, gold duck na. Pikachu. Gold duck, gold duck. Snorlax. Gold duck. Or Go, gold dog! Yes! Awa daw, di ba bungi? Kamu ba? Nindot. Serious na mo ha? Wala ang magkakuan. Nice. Naray. Pikachu. Wala! Wala, great ball! Pikachu. gold duck niya po. Locario! Pikachu. Bugat. Gaan, Locario. Locario na, Jo. Asan mo, Alvin? Pikachu. Asan ka na? Yay! Kita lang, dito lang. Ano ko yung para trade? Asan ka? Asan ka? Ah. Great ball, Pokeball. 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 Ala, great ball! Ball, nice. Locario na. Locario na na. Snorlax yun. Or Snorlax. Locario. Locario! Nice. Lumilagi siya no? Oh, nasa gamay ko. Nasa gamay. Oh, seryoso. Nasa gamay. Paul. Oh. Pokeball, great ball. Great ball! Great ball. Yay! Alright. Asa daw? Snorlax. Bugot. Snorlax. Hello! Yes! Tulo na ko Ninetales Oh, mo. tulo na. Duhain mo, isa iya ha. Tulo ka Ninetales, Duha ka Bullpix. duha ka Volpix, duha ka Lucario. Dili, usa ra ka Locario imo ha. O saan ka Sige na Lucario? po. Usa ka Pikachu, usa ka para makitrade ko. Pokeball. Eh, mo naman nagibasa, no? Ay, giboso no. Volpix. Hello, okay Bullpix man. Sige. Ay, basa naman yun niya. Maruag giboso no. Wa na lami. Great ball. Oh, great ball. Mabasa na lagi na nila. Sa, di time lang siya. Pikachu! Yay! Yay! Wait lang, videos ako ha. Wait, saan na? Kay nagkuhan pa si Uncle. Biglit. Watch ang Uncle. Nag-watch Uncle. Watch.
Isa siya. Pokeball! Great ball! Okay lang na? Dili, bisa ana siya bin. Okay, yan. Ano? Wala na mi. Ay, Coquin Elvin man din na. Alam mo na. Alam mo na yan. Gold ball! Gold deck! Anak sa po. Anak, here's a bahir. Pokeball. Great ball. Great ball! Haya. Kana, Snorlax na. Yes! 100. Lain na naman yan. Uy! Jollibee na ako gina! Wala, i-post ba ako ni Skuan? Itag ba ako sa Jollibee eh. Wala. Nanay mo, Jim? Shiny Diglett man na. Shiny Diglett. Sabon na, sabon. Sabon ni? Sabon na. Ay, mo dito ka to naon. Batso. Sa balay pa. Batang yun sa mga. Ay, napagkuha. Pre, sabon na pre. Simuta pre. Wala. Ilawi na, ilawi. Hatag na Bella. Umutoy. Yan na yan na. Yan na manisa. Yan na. Last one, last one. Isa siya. Pokeball. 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 Kani, saydak na ni. Saydak. Ah, mama siya bat. Ah, Riolo. Puros blue iya ha. Oo. Puros blue. Mga majestic na Pokemon. Pre mo, pre man pre. Wala pa. Last na niya ako ah. Pero Sara. Ah, bago mo na eh. Darada. Ang sana. Miho. Great ball. Nineties na na. Great. Lumiho. Bugot! Last Snorlax. Relax na. Manifest ay. Thank you! Hala, tara kita bunan ko. Pills! Yes! Tingnan kita. Worth it. Di-claim na na nako. Okay, great ball gihapon! Great ball. Kisa ka ni. Ay, gold up. Nasa side up. Bugot gihapon! Snorlax? Wala si Mewtwo ano. Or double nine tails. Snorlax na. Double tails. Hala, double! Ulo, double. Trade, double nine tails! Mo na 9 tails mo. Inyo rare no. Ako rin naka 9 tails. Si kuha rin naka nine tails. Sa Volvo Alto. Trade na side ka. Si Volpix. Agay, anak! Si Kuan. Amang ita lang ta. Wallpix may wa na to! Na nakatandaan. Ay, Wallpix ano? Si Charlie to Ikadugay ka noon mo gipod. Ikadugay. Ay, lagi. Ikaw to ni side lang no. Tulo nag-isi ko ni doon. Wala abli na doon. Mewtwo na. Pokeball. Wala may duplicate no. Kanan? Munchlax na po lilista. Munchlax. Munchlax please. Alam na picture. Nalakoy Pichu. Alam na picture. Nalakoy duplicate. So ako Kasi mag-trade. Kasi mag-trade. That's one imo din. Wala kay Yeah, trade tayo ba? Nine tails siya. Ay, nasa Si Kachu niya. Ako, napa ko last. Napa si Jake, napa si Jake. Napa ko sa. Wala, Wala sila. Nakoy 9 tails. Sa ni. Pikachu. Pwede ra. Gold Duck Joe, naka extra gold duck. Wag na amat. Na ara. All. Ato lang kuya trade. Doctor? Oh, trade na gold duck ya, babe. Nine tails na ako. Where bibi? Pichu man ganani ko. Ay, Pichu mo ganahan niya? Ganahan. Naging Pichu po. Double ako Pichu. Machu Picchu. Katong Gamay nga Pikachu. Uli Pikachu. Na si Jinjin. Ay, trade na lang mo 9 tails si Jinjin. Kay ganahan man si Jinjin og 9 tails. So, Pichu. Pikachu na. Okay. Ay, Ano na lang ta? Pikachu ni mo ibaylo ni. oh, taga-taga nine tails. Gaan ko gold Oh. duck. Imo ihatag niya Pikachu. Diba? Good trade. Ano trade? Ako rin wala ko trade. Mas bilang din ma Jim. Jib. One, two, three. Saan si Jib? Jib. Tanan sa Save. Sa last. Play na na. Trade na Jim. Munchlax. Double Munchlax mo Great ball. Great ball. Ay, trade na lang to, Cho. 1, 2, 3. Oo naman ako nito nun. Ulo, gold duck. Wash your gold duck. Wash your gold duck. Di ba kay gold duck, Jib? Wala.
Nice. At least, imo tanan full Thank lindo. you. Why duplicate? Ako kay Bol.